អង្គជំរាបកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនតិវិសម្មការសម្មការដំណើរការនេះអង្គជំរាបធ្វើសម្មការបន្តស្ដាប់សក្ខីកម្មដើមដំណឹងរដ្ឋពលនីរៀបសុខឿនរបស់ចប់ហើយនឹងដើមធ្វើសម្មការស្ដាប់ក្តីថ្លែងរៀបរាប់ទុកសោកវិធានក្នុងស្ថានភាពជាស្ថានកម្មរបស់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋពលនីពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុចេញបទបញ្ជីរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍កាលាមជីសម្មការ កញ្ញាជាសិរិហងលារីកាអំពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភាគីនិងបុគ្គលឲ្យជំរះកោះអញ្ជើញឲ្យចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្មការថ្ងៃនេះសូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សម្មការនៅថ្ងៃនេះក្លាវិជ្ជាកសិករខេត្តថែប្រភពគីទាំងអស់នៅរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកឡើងតែលោកស្រីអង្គតាំងគិសេមេធាវីអន្តរជាតិការពីក្តីលោកខៀវសំផនបានជុំដំណឹងមកថានឹងអវត្តមាននៅថ្ងៃនេះដោយមូលហេតុសុខភាព និងលោកពេជ្រអង្គមេធាវីនាំមុខជាតំណាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីដែលបានជួយដំណឹងមកថានឹងអវត្តមានសម្រាប់សម្មការចាប់ពីថ្ងៃទី21នៅថ្ងៃទី26ខែតុលាដោយសារមូលហេតុផ្ទាល់ខ្លួនដែលឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសារសម្មការនេះដែលលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សម្មការនៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធរបស់លោកនួនជាបានបកលដល់កលាមជីរួចហើយ ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីដែលត្រូវមកដោះសក្តីកម្មនៅថ្ងៃនេះគឺលោកស្រីព្រាបសុខឿនលោកស្រីមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សម្មការនេះដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីដែលត្រូវមកថ្លែងរៀបរាប់អំពីទុក្ខសោកវេទនានិងស្ថានភាពជាក់ស្ដែងនៅថ្ងៃនេះមានរហស្សនាម P TCCP 1066ដើមបណ្ដឹងទាំងពីររូបនេះមានវត្តមាននៅបន្ទប់រងចាំរងចាំការកោះហៅពីអង្គជំនុំជម្រះសូមអរគុណលោកប្រធាន អរគុណកញ្ញាជាស៊ីហងជាដំបងនេះអង្គជំរះសម្រេចលើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនតិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសូមរៀបបងសិទ្ធចូលរួមសម្មការដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សម្មការនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី24ខែតុលាឆ្នាំ2006ដែលបានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសម្មការនេះថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាព រួមធំលះបង់សិទ្ធចូលរួមនឹងមានវត្តមានដែលផ្ទាល់នៅក្នុងបន្ទប់សម្មការនៅថ្ងៃទី9ខែតុលាឆ្នាំ2006បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអពតកចុះថ្ងៃទី21ខែតុលាឆ្នាំ2006បានគាត់តម្កល់ពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជាថានៅថ្ងៃនេះមានអាការៈឈឺចង្កេះរ៉ាំរ៉ៃឈឺកាន់តែខ្លាំងនៅពេលអង្គុយយូរ នឹងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្មការពីបន្ទប់មួយស្ថិតក្រោមសារសម្មការនេះឯលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានប៉ះជាមួយ5នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំរះសម្រេចអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោតនួនជាចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្មការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតក្រោមសារសម្មការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់យកពេលសម្មការពេញមួយថ្ង
ដំណើរការសម្មនាការពីចម្ងាយក្នុងក្នុងពេលនៃកិច្ចដំណើរការសម្មនាការសម្រាប់ថ្ងៃនេះជាបន្តទៅនេះសូមអរគុណលោកកញ្ញាជូនទៅដំណើរការសម្មនាការអន្តរជាតិដើម្បីបន្តការតាំងសម្ពុទ្ធនៃដល់ចំពោះដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបាលពីនេះរូបនេះ Merci, Monsieur le Président. Bonjour, Madame et Monsieur les juges. Bonjour à toutes les parties. Madame la partie civile, nous avions commencé jeudi dernier à vous interroger. Et je vais poursuivre pour une petite demi-heure ce matin. Tout d'abord, un petit point d'éclaircissement concernant votre âge. Vous avez dit à l'audience jeudi dernier, à 14h16 et 14h17, que la date sur votre carte d'identité était erronée, que vous étiez né l'année du singe et que vous aviez 62 ans. Cette année, nous sommes également à l'année du singe, ce qui arrive tous les 12 ans. Donc, a priori, c'est la cinquième année du singe depuis votre naissance. Serait-il possible que vous ayez 60 ans au lieu de 62 ans? បើយើងហាប់ទៅតាមដែលឆ្នាំដែលយើងហាប់ពីឆ្នាំបោកមកបោកវិញហ្នឹងបើចាស់ចាស់ក៏ហាប់ឃើញថា 62 ឆ្នាំ
Phụ bật ấy vớt vì phèm đòn. D'accord. Quel était l'âge approximatif que vous aviez en avril 1975? Et également lors de votre mariage. ចាកាលនោះខ្ញុំមិនបានចាំច្បាស់ទេព្រោះកាលនោះវាមិនបានគិតពីអាយុព្រោះដឹងថាសម័យហ្នឹងនៅ75ហ្នឹងខ្ញុំរៀងវ័យចំណាស់ដែរព្រោះខ្ញុំពេលពេញវ័យក្មុំហ្នឹងអាយុ18ឆ្នាំអញ្ចឹង 18 ឆ្នាំហ្នឹងវាមកប្រហែលជា2-3ឆ្នាំទៀតបានខ្ញុំហៀបការដល់អញ្ចឹងខ្ញុំអត់ដឹងថាខ្ញុំអាយុប្រមាណទេប៉ុន្តែកាលខ្ញុំដាក់ក្នុងរែងធ្វើរបាយការណ៍ហ្នឹងខ្ញុំគ្រាន់ឧទាហរណ៍ថាប្រហែលអញ្ចឹងគឺថាឆ្នាំខ្ញុំវាអត់ដឹងច្បាស់លាស់ចាសសូមអរគុណ Oui, très bien. Juste pour en finir avec ce sujet, dans votre procès-verbal d'audition E3 par 9820 à la réponse 49, vous avez dit que vous aviez accouché de votre première fille au mois de janvier 78 et que vous aviez alors 20 ans. Et vous aviez rappelé que vous êtes marié en 76, donc vous aviez 18 ans. Est-ce que cela correspond plus ou moins à l'âge que vous pensiez avoir au moment de votre accouchement et au moment de votre mariage? C'est-à-dire 20 ans pour l'accouchement, 18 ans pour le mariage. សម្រាប់កូនហ្នឹងគឺលោកស្រីមានអាយុ20ឆ្នាំហើយពេលលោកស្រីកានឹងគឺអាយុ18ឆ្នាំ ចាកាលដែលខ្ញុំមានការមកកាលហ្នឹងខ្ញុំអត់បានដឹងពីអាយុច្បាស់លាស់ទេគ្រាន់តែប្រហែលខ្ញុំនិយាយពាក្យប្រហែលចាប្រហែលជាអាយុប៉ុណ្ណឹងបើយើងអត់បានរាប់ឆ្នាំណាសម័យហ្នឹងយើងគិតតែពីភ័យខ្លាចគិតតែការងារទាំងយប់ទាំងថ្ងៃដល់អញ្ចឹងអត់ដឹងឆ្លងឆ្នាំណាទៅឆ្នាំណាអញ្ចឹង Je voudrais parler maintenant de la composition de votre unité des filles ou de votre syndicat cotonnier. Et je voudrais savoir s'il y avait avec vous dans cette unité de jeunes filles dans votre syndicat, les filles Cham. Je voudrais savoir s'il y avait des filles de Cham dans votre syndicat, les filles Cham. Je voudrais savoir s'il y avait des filles de Cham dans votre syndicat, les filles Cham. Je voudrais savoir s'il y avait Dans votre syndicat, y avait-il des cham ou non? Pardon. À l'époque, est-ce que les Cham avaient-ils le droit de se comporter comme des Cham ou bien devaient-ils en tout point se comporter comme des Khmer, c'est-à-dire, ne pas parler leur langue, ne pas montrer leur tradition, ne pas porter leurs vêtements, ne pas pratiquer leur religion. Est-ce que donc les Cham que vous avez connus avaient le droit de se démarquer des Khmer ou non? ចាបងប្អូនជនជាតិចាមដែលរស់នៅក្នុងសហជីពសម័យ 75 ហ្នឹងដែលអ្នកដែលទៅរស់នៅនោះគឺគេកាត់សះអស់ហើយ
គឺគេឲ្យដើរតួជាប្រជាពលរដ្ឋទូទៅគឺអត់ឲ្យកាន់សាសគ្រប់សាសនាចាមគឺអត់ឲ្យគ្រប់ហើយការហូបចុកអញ្ចឹងដែរគេមិនបានឲ្យយើងជឿសាសនាដែលយើងត្រូវហូបសាសនាដែលមិនត្រូវហូបទេគឺយើងគេឲ្យហូបទូទៅគេធ្វើសាសអីយើងហូបសាសនឹងគឺយើងមិនអាចជឿសាសដែលយើងកាន់សាសនាបានទេចា Vous avez parlé nommément d'un cham qui s'appelait San, qui avait dû se marier avec une fille d'origine chinoise. San, qui est un cham qui a été marié avec une fille d'origine chinoise. Alors, est-ce qu'il s'était marié en même temps que vous ou à un moment différent? គាត់ការវគ្គមុនគាត់ការគាត់ឈើនៅយុគឈើជាងខ្ញុំគាត់ការមុនខ្ញុំគាត់ហៀងចំណាស់ជាងអញ្ចឹងគាត់ការវគ្គប៉ុន្តែខ្ញុំមិនចាំថាគាត់ការថ្ងៃណាខែណាទេព្រោះកាលនោះវាអត់បានចាប់អារម្មណ៍ក្នុងថ្ងៃខែឆ្នាំទេចា Est-ce que San était un nom d'origine Cham ou bien est-ce que c'était un surnom révolutionnaire Khmer? គឺជា ឈ្មោះ Cham តែ ម្ដង ឬក៏ ជា ឈ្មោះ បដិវត្តន៍ ខ្មែរ ទេ ខ្ញុំ អត់ បាន ដឹង ដែរ ព្រោះ គេ ហៅ បង សាន់ បង សាន់ អញ្ចឹង ទៅ ខ្ញុំ ហៅ តាម មិន ដែរ អត់ ដឹង ថា គាត់ ប្រែ ឈ្មោះ ឬ អត់ ទេ ព្រោះ កាល ហ្នឹង គេ អត់ បាន យើង ឲ្យ ដឹង ពី ប្រវត្តិ សាស្ត្រ ឯង ព្រោះ យើង នៅ ដោយ ឡែក ពី គ្នា ចា Donc vous connaissiez Rhett et quand avez-vous appris que Rhett avait dû se marier avec un cham? ហើយពេលណាដែលលោកស្រីដឹងថារៀបត្រូវការជាមួយចាមហើយពេលហ្នឹងគាត់ដឹងទេថាគាត់នឹងត្រូវរៀបការជាមួយនឹងជនជាតិចាមនោះឈ្មោះសានហ្នឹងកាលហ្នឹងតាមដែលខ្ញុំដឹងព័ត៌មានពីគាត់និយាយបងរ៉េហ្នឹងក៏គាត់អត់ដឹងខ្លួនដែរគេហៅទៅរៀបការហ្នឹងក៏គាត់អត់ដឹងខ្លួនដែរ Je vais poursuivre parce que je manque de temps. Si avant votre mariage, votre propre mariage avec Keo, votre mari handicapé, est-ce que vous aviez la moindre idée de ce qui se passait généralement lors de la nuit de noces? En d'autres termes, est-ce que vous aviez reçu vous-même une certaine éducation sexuelle avant votre mariage? ការដែលការនោះគេគ្មានដែរនិយាយប្រាក់ខ្ញុំផងគ្រាន់គេឲ្យថាឲ្យទៅដេកជាមួយគ្រួសារទៅប៉ិនគេតែគេហៀបការហួចគេឲ្យយើងស្លៀកសពតប៉ិនសម័យនោះគេអត់មានចែកសពតឲ្យខ្ញុំស្លៀកខោធម្មតា Est-ce que le fait de ne pas savoir ce qui allait se passer lors de la nuit de noces, en quoi consistait le fait de coucher avec votre mari, a ajouté à vos angoisses par rapport à la consommation du mariage? ទី 2 ខ្លាចគេចាប់ខ្ញុំរំលោភអញ្ចឹងខ្ញុំមិនដែលបានដេកទេយប់យប់ខ្ញុំអង្គុយទើសទើសភ្លឺអញ្ចឹងមានការលួងលោមពីគាត់ដែរប៉ិនខ្ញុំមិនហ៊ានដេកក្បែរគាត់ព្រោះខ្ញុំបានចាំបណ្ដាំឪពុកខ្ញុំគាត់បានប្រាប់ថាយើងស្រីមិនអាចទៅរស់នៅដេកប៉ះដៃប៉ះជើងជាមួយបុរសបានដល់អញ្ចឹងខ្ញុំអត់ហ៊ានដេកខ្ញុំអង្គុយខ្ញុំចុះមកខាងក្រៅជួបកក់ឆ្លប ឆ្លប់សួរខ្ញុំថាហេតុអីបាននៅតែក្រៅខ្ញុំភូតគេថាអូអញ្ចឹងមកឲ្យចុះនោមចុះអីឯងអញ្ចឹងឈឺពោះឯងអីឲ្យជួយអាចដាក់កន្លែងដេកហ្នឹងណាការពិតខ្ញុំមិនមានអារម្មណ៍នៅចិត្តបរោះអញ្ចឹងខ្ញុំចេះចេញចូលចេញចូល
ញុំ ផៅ គេ ទៅ ឈឺ ពោះ ហៀក ទៅ ញុំ ផៅ គេ ធ្វើ ម៉េច ឲ្យ ឆ្លង មក យប់ យប់ ផត ចា Bien, jeudi dernier à 14h21, vous avez parlé de votre entrevue initiale avec votre chef, durant laquelle elle vous a demandé si vous respectiez ou non les ordres de l'ANCA. Et vous avez dit avoir répondu à votre chef que vous étiez sous la direction de l'ANCA, que vous respectiez donc tout le temps les ordres de l'ANCA. Dans votre procès-verbal d'audition, le 3-9820, à la réponse 13, vous aviez utilisé d'autres termes. Et vous aviez dit que vous aviez répondu à Nili, que vous étiez la propriété de l'ANCA et qu'en conséquence, vous aviez obéi. Pourquoi avoir dit que vous étiez la propriété de l'ANCA ou que vous étiez placé sous la direction du parti et que vous deviez par conséquent obéir à l'ANCA? គេ មិន ឲ្យ យើង ហូប សេរី គេ ឲ្យ កំណត់ ចា ការ ងារ គេ ដាក់ កម្រិត ឲ្យ យើង ធ្វើ ខ្ញុំ ទទួល ទៅ តាម អញ្ចឹង ទេ កាល ដែល ប្រាប់ អត់ បាន ប្រាប់ ខ្ញុំ ថា ឥឡូវ មិត្ត ឯង ទៅ រៀប ការ ឈ្មោះ ក ឬ ឈ្មោះ ខ អញ្ចឹង ខ្ញុំ អត់ បាន ដឹង ដល់ ពេល យក ខ្ញុំ ទៅ រៀប ការ ខ្ញុំ អត់ មាន អារម្មណ៍ ចង់ រៀប ការ ហើយ អត់ ចង់ មាន អារម្មណ៍ រស់ នៅ ជាមួយ បរិស ផ្សេង ខែ វា ពុក ម្ដាយ ទុក ដាក់ ចិត្ត ទៅ ហ្នឹង ឲ្យ ដែល ខ្ញុំ ធ្វើ ឲ្យ ក្បត់ នឹង អង្គការ មែន ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ មិន បាន បញ្ចេញ ឲ្យ អង្គការ ដឹង ទេ ខ្ញុំ នៅ លាក់ ការ ខ្លាច ជីវិត ខ្ញុំ ស្លាប់ Vous avez dit à l'audience du 20 octobre dernier, juste avant 15h40, que la rumeur courait que les blessés de guerre pouvaient se marier avec de jolies femmes parce qu'ils s'étaient battus, qu'ils avaient libéré le pays. Est-ce qu'on vous a expliqué pourquoi? Parce qu'un militaire s'était sacrifié sur le champ de bataille. Vous deviez vous-même vous sacrifier en vous mariant avec un homme handicapé d'une jambe et d'une main et borné. ជាជនពិការដៃពិការជើងពិការភ្នែកគាត់បានប្រាប់បើបានប្រាប់ខ្ញុំហត់ខ្ញុំហត់ឲ្យស្លាប់បាត់តាំងពីនោះមកប៉ុនខ្ញុំអត់ដឹងដល់ពេលថ្ងៃហៀបហើយបានពេលហៀបហ្នឹងកុំតាន់ដឹងដែរដល់ពេលការហើយបានពិនិត្យឃើញដៃគាត់ខ្វេជើងគាត់កងែភ្នែកគាត់ល្ងឹតបានដឹងធឹមឃើញហៀបការទេបើឲ្យខ្ញុំដឹងថ្ងៃមុនហៀបការខ្ញុំហត់បាត់ខ្ញុំសុខចិត្តស្លាប់ Vous avez également parlé d'une camarade Preung, jeudi dernier, vers 15h27. Vous avez dit qu'elle avait disparu. La suite de son mariage, si j'ai bien compris. Pouvez-vous clarifier pour quel motif elle a été arrêtée et a-t-elle disparu? A-t-elle refusé de se marier ou a-t-elle refusé de s'entendre avec son mari après le mariage? នឹងខ្ញុំសូមជំរាបបញ្ជាក់មើលព្រឿងហ្នឹងគាត់ការរួចហើយការប្តីគាត់ហ្នឹងឈ្មោះអឿនប្តីគាត់ហ្នឹងទាបល្អិតដល់ពេលទៅគាត់ថាដូចកូនក្មេងគាត់មិនដឹងយកធ្វើប្តីយ៉ាងម៉េចតែគាត់ចេះថាបដិសេធអញ្ចឹងដល់ក្រោយមកបានបាត់ឈ្មោះព្រឿងហ្នឹងហើយនឹងប្តីតែម្ដងតែខ្ញុំមិនដឹងថាគេយកគាត់ទៅថ្ងៃណា
rư cụ mùl hẹt ấy ớt đăng đáy phục cả quán giấy của thắng ở hiệp cao ấy nếp ở đây còn không mấy có phù mật phương có phù xa lá xa át hồi tới rùa xa nâng có hiện tiếp là ớt đoán chẳng có thà có ớt mẹ rõm bình chật có còn giấy phép không phép ấy chẳng còn càng người nâng đăng đập á cùng tăng ấy cùng tăng bán bắt mật phương nâng là hậu tổ tầng nâng Est-ce que vous avez vu vous-même l'arrestation de Preung? Et, si oui, pouvez-vous nous dire par qui elle a été arrêtée? Preung dương cao thay máy nóng dương ở bàn dây chơn thế buộc miên ở đây cái tam đàn cái rock xem đàn là chẳng dương ở hiện dây chơn còn ở nắng đăng tới còn nắm bắt mà hiện nâng dây to phong khai thành lối sập to kia là chẳng càng nghe nó còn ở mặt đắng bật mọt chụp dây Pour rebondir là-dessus, la réponse 21 de votre procès-verbal position E3/9820, vous avez dit ceci. Le syndicat est allé l'arrêter pour désobéissance à l'encart disciplinaire. Elle n'a pas été attachée au moment de son arrestation, mais plus tard, ils l'ont attachée et ramenée dans une charrette à deux. Preung a disparu depuis et j'ai vu de mes propres yeux son arrestation. C'était des miliciens ou des gars de la sécurité qui l'ont sorti de la coopérative. En tout cas, ces hommes ne faisaient pas partie du syndicat et leur mission était celle d'effectuer des opérations d'arrestation. Ils étaient membres du personnel de la sécurité régionale qui était placé sous le contrôle des camarades SOP. Fin de citation. Donc, est-ce que vous avez vu des choses vous-même ou est-ce que ce sont des détails que vous avez entendus à l'époque? จ้ะการน้องខ្ញុំបានលឺទេມັນបានឃើញនឹងភ្នែកទេបើឃើញនឹងភ្នែកឃើញតែយាយយោនទេតែឃើញគេចាប់បើមិត្តភឿងហ្នឹងឃើញគាត់គេនិយាយថាគេដឹកនឹងអាទិសគូទៅជាមួយប្តីហ្នឹងគេនិយាយតតគ្នាមកប្រាប់ខ្សឹបៗតគ្នាទេមានហ្នឹងនិយាយលឺផងគាត់ថាមិត្តភឿងដល់ពេលគាត់ចេះតែនិយាយរឿងប្តីមិនស្អាតប្តីមិនអីឥឡូវគេចាប់ដាក់អាទិសគូយកទៅបាត់ហើយហ្នឹងខ្ញុំលឺតែអញ្ចឹងទេចា Y a-t-il eu d'autres cas que vous avez pu connaître où un homme dans votre syndicat ou votre coopérative qui souhaitait épouser une femme précise l'a proposé à l'encart mais l'encart a rejeté cette proposition. Est-ce que c'est arrivé? កន្លងមកមានលុយថាកណាន់ចិត្តអីចឹងទៅធ្វើការទៅស្គាល់គ្នាអញ្ចឹងសុំហៀបការជាមួយប៉ុន្តែអង្គការគេបដិសេធមិនអោយយើងហៀបការជាមួយគូកណាន់ចិត្តទេព្រោះបាត់អីគេមិនអោយយើងជឿខ្លួនឯងស្ម័គ្រចិត្តដល់ខ្លួនឯងនោះទេអង្គការថាអោយយើងតែគោរពវិន័យទេមិនអោយយើងជឿសិទ្ធខ្លួនឯងទេដល់អញ្ចឹងដូចថាមានយន្តហៀបការអោយអញ្ចឹងទៅបង្ខំខាងបរិសុទ្ធនឹងអោយហៀបការមួយស្ត្រីស្ត្រីដែលគាត់មិនពេញចិត្តអញ្ចឹងមានបញ្
Est-ce que certains de ces hommes ont refusé à ce moment-là de se marier avec la personne, avec la jeune fille qui leur était imposée par l'Anka, qui n'était pas la jeune fille qu'ils avaient. Est-ce que certains de ces hommes ont refusé à ce moment-là de se marier avec la personne, avec la jeune fille qu'ils avaient.
khả năng bông ươn cái ở hiệp ca cho bông miền nó quạt thoát miệt thông ọt xòm rùm thà quạt ọt xà lạnh bông ươn quạt xà ạt đó chẳng kì hiệp ở hiệp mùi bông miền nặng là bông miền nắng quạt xà lạnh bà rõ nâng phục kì hiệp ấy còn mẹ rõm xà lạnh cô bánh tái bà rõ nâng mình xà lạnh quạt thà tại tam khi ông xà đập bò miền tì bông miền quạt giấy quạt hạ bơ kì ai tại đây chì muối quạt chuồng hứng đầy hai bông miến quạt đầy nâng hùng nâng tờ quạt chuồng hứng đầy tam tờ sâu chùm hằng nâng tờ chẳng quạt vì nãy nâng ạc bàn thờ khi nè đề đọc rơi máu ông ca đăng tớ kì hạc ọc rùm chà Et finalement, est-ce que Eun et Min ont réapparu ou bien ont-ils disparu suite à ces événements-là? quát cô quát ở đăng tina bay khi nào họ đào sập thay mình đại khơi khi nào đại chụp khi nào phong Alors juste pour préciser ce que vous aviez dit également devant les juges d'instruction, c'est la réponse 34. Vous avez dit les miliciens espionnaient et savaient que Eun n'avait pas consommé son mariage. Puis Eun a disparu. J'ai appris cette nouvelle quand je suis tombé un jour sur Min. Celle-ci m'a confié qu'elle n'avait pas rapporté le problème à l'Anka. J'ai revu Min après que le régime Khmer Rouge s'est effondré et il m'a dit qu'elle s'était remariée. Donc ce que je voudrais savoir, est-ce que Min a survécu, est-ce que Eun lui-même a survécu ou bien il a disparu définitivement? cho ươn vinh ươn đã có nơi ruột thế vì có quạt bạch luôn rồi hồn rồi vì năm con buồn hơi chạy sầm buồn máu khi mà anh chuộc bùng miên tầm đồn cột bớ bùng ươn nó nhầm đáy chuộc vì bùng miên nó nhầm chuộc quạt nơi tật trà đã rồi mà tôi sắp tháng ngày nó nhầm đáy chuộc bạch đồng năng sầu Alors, je voudrais lire ce que vous avez dit également concernant les gens qui ne consommaient pas le mariage. C'est la réponse 27 de votre procès-verbal E3-9880. La question était la suivante. Pourquoi devait-il cacher le fait de n'avoir pas de rapport sexuel? Vous avez répondu, dans ce contexte, l'encart passait à l'exécution. Les deux conjoints, sans chercher à savoir de quel côté venait le problème, provenait le problème. J'ai appris que le Khmer Rouge prenait une telle mesure parce que cela était arrivé à un couple qui avait refusé de consommer leur mariage. En effet, ce couple fut exécuté. C'était une histoire qui nous terrifiait. Et après, vous avez dit, beaucoup de couples furent tués pour cela dans le syndicat. Est-ce que vous avez des exemples à nous donner, notamment les noms ou l'histoire de ce couple qui a été exécuté pour ne pas savoir consommer leur mariage? การในขนมน้องคือสำหรับฉลามแมนกบันไตยมันคือถ้าดังฉบับตามมดเพืองให้นึงบุงเอือนนึงเตแต่เกี่ยบานจะตัวสำหรับนึงกินใหญ่โตโตเนื้อนึงจ้าคือเกี่ยดตีกูตัวแมนปันกรไทยยังบางคืนกระโลงมอกบัดโตโตเนื้อเตียนจ้าบัดโดยเจียอะไรยังพลิชมัวแล้วนึงอ่ะกอดได้กอดบัวจะลูกสองดอกเตยสักสักจิ้มนั่งกอดหูโซ่ได้กอดจ้าเฮ้ยก็เหียบกายกอดนั่งก็เกยโยสกอดเตยสำหรับได้ดอกโยปปนเตยสำหรับเตยปะได้หนึ่งดอกปะได้นั่งเชิดได้เชียงแรงบอดกับนวดนั่งเตยดอกเคยมั่งมันเกยสำหรับตังกูตังกูแต่ดอก
Vous avez parlé du cas de cette femme qui a été tuée, mais dont le mari, ancien moine, a été épargné. Vous aviez donné son nom devant les juges d'instruction. Vous souvenez-vous de son nom? Vous aviez donné le nom de Rin, devant les juges d'instruction. Mais ma question est la suivante, est-ce qu'il y avait d'autres jeunes filles qui ont été forcées de se marier avec des moines, des moines bien plus âgés qu'elles? Miền hiệp ca, bật tay khi mình bàn đằng phủ bật ấy vì nơi cơ xuống đại lại bị khnìa kê nơi con thông xe nhầm nơi con thông xe này chẳng khi mình bàn chập ở rắm đằng tha nên là khá nó tê bật bực khi đằng chú bác ta bùng hơn này nâng bùng một tiết đại khi bàn dây mà nhắn quạt bàn hiệp chú mùi bà xoang mền cả nông kỳ dô tập sắc nơi nâng xa hạ chìm nâng. Vous aviez également parlé jeudi dernier du fait qu'il y avait d'autres mariages arrangés, d'autres mariages collectifs, pas seulement le vôtre. Vous aviez parlé d'un mariage avec 50 personnes, 50 couples, un autre où il y avait 30 ou 40 couples. Que savez-vous de ces autres mariages? Est-ce que les gens qui se mariaient avaient pu choisir leurs époux, étaient d'accord de se marier, ou bien, à l'image de ce qui vous était arrivé, ce n'était pas volontaire? Avez-vous appris quoi que ce soit à propos de ce mariage? Dans le monde, il y a des gens qui ont été mariés, គេបានទទួលការទុកដាក់គ្រួសារពីអង្គការគេគោរពអង្គការវិន័យគេត្រូវឲ្យគ្នាឈើគេរស់នៅគ្នាជុំគ្នាសុខដុមរមនាទៅចាបើមួយចំនួនទៀតហ្នឹងតិចទេដែលអ្នកដែលអង្គការដឹងថាយើងមិនត្រូវឲ្យគ្នាហ្នឹងគឺចំនួនតិចព្រោះបាត់អីកាលហ្នឹងវាដោយការបង្ខំដែរតែយើងខ្លះទៅក៏ ជឿហឺកំណាន់ចិត្តពីមុនទៅអត់មានទៅហៀបអ្នកដូចតែចាអ្នកខ្លះទៀតទៅគាត់ថាគាត់មិនចង់ហៀបការដោយគ្មានឪពុកម្ដាយអង្គុយក្បាលកទីលចាគាត់ប្រកាន់អ្នកខ្លះតែមានគូភាគច្រើនគាត់គិតថាអង្គការឲ្យគាត់មានគ្រួសារគឺអនាគតគាត់គ្រប់អង្គការដោយពេញលេងគាត់អត់មានប្រឆាំងអញ្ចឹងអ្នករៀបការទាំងអស់ហ្នឹងគឺវាអ្នកដែលអង្គការដែលគេតាមដានចាប់សម្លាប់ហ្នឹងភាគតិចទេចា đại ban chung khnia nung phiệt chơn cha sum ơn khun. Vous vous êtes marié deux fois parce que à la suite de
l'exécution de la disparition, l'exécution de votre mari sous les Khmer Rouges, après 79, je crois que c'était en 84, vous êtes remarié. Et vous avez précisé, je crois, jeudi dernier, que ça avait été arrangé par vos parents. Est-ce que vous pourriez comparer les deux mariages, celui qui a eu lieu sous les Khmer Rouges et celui qui a eu lieu après? គាត់ សួរ ខ្ញុំ ដែរ គាត់ សួរ ថា ម៉ែ ឲ្យ កូន ឯង មាន ប្តី ហើយ កុំ ឲ្យ នៅ ម្នាក់ ឯង គេ មើល ងាយ គាត់ វ ខ្ញុំ នៅ នឹក ឃើញ អនុស្សាវរីយ៍ លំបាក ពី ប្តី មុន ខ្ញុំ មិន ចង់ យក ទៀត ខ្ញុំ ចេះ ថា ម៉ែ ឯង ឲ្យ ខ្ញុំ ទៅ តិច ប្បាក់ ប៉ះ អ្នក ដែល គេ មិន ស្ូវ ការ ងារ ហើយ ខ្លាច ប៉ះ សម័យ ហ្នឹង កើត អ្នក លេង ល្បែង អ្នក អី ទៀត ខ្ញុំ ចេះ តែ ក្រែង ខ្លាច đã tới quật thả bông khai khiêm đi một cụm dài một quật chờ cắt thả vì mình cũng khăn đi bữa nẹt phắc vì mình bánh hà đi mọi tên nẹt lên bay và nó đang bật tạm kinh dây nó bị chạy phắc khiêm thả bơ phắc tới khiến lúc bộ ba tới bông khai khiêm thả vì mình đã phắc ở màn đông đi quật chạy bây giờ khiêm chăng ở cụm khiêm tới mai khiêm có quật thắng câu nơi mai bàn ở kia hơi chăng ở mai sẽ đọt đọt đây ở mai lượt với nhau mai quật vô nhom chăng nhom nước khơi tham mà đai để quật lượt bị bỏ vót bị môn mau thạc nhom cà vào đây môn quật bán cùi cái bao cái tiêu quật bán gì bài ca nhom mấy quật lượt hết phải chơn pết nhom nó có đắc luôn là có rượu ca vào đây sập ngày đi chơi cha ca nó vì miền lệ cái nã khóc nia tiệt ca bị đong nằng ca sao mai pol pol game bán xua chất xua tham dương bạn lực hết phải bị ở vậy ở dương sấp tê, cái mình ưu tiên hoài dương chen ở sấp tê, cái đăng tập con ở tập bịa xua thạc cướp ông ca vì nay, rừng mình cướp cái xua tập pì mạt, cày máu cái dơ dương tập ca, đào khmer bạn khơi cù đây thời hiệp chủ mùi dương ở đây squal khnì, cha, đào chân hói, pê ca tiết, dương ở bên cái đây sờ bái chết đây xa. Cái này khuyên mai ơi khuyên sạch nhiệt khuyên bông phôn nè sọc phùm phôn bông chất khang ấy cái mà ốp ô xa thơ tơ mang cô lê tê chá cứ cá này cá tại khuyên anh cá nâng nè cú cá nâng hình ăn cá đại kê nè hiệp chom bà thiên công bà thiên ấy đại kê ban mà chơ hiệp chom dương kê chẳng cá này cái khuyên chạp lên khmai sen chong đây cắt sọ bọc lẹ chạy chạy định cô hiệp khuyên tê chá ca sa mai nung đôi kê hai tỷ lên bay lô cù con cột đột con cột mông đột chẳng kê bán ao tê khép tê pep tâm miên à cha miên mà hà mi bai ăn miên tê cha nâng khi nhom vật khi nhom nực khơi cá nâng bàn khi nhom tam mai khi nhom mà riệp cá bắp bay ni cha tao mà cá bắp bay ni ni mai khi nhom ao hiệp cá tụ bay khi nhom mi mai con mui cọ đôi mai khi nhom hiệp cá miên à cha miên mi ba mà hà mau quỳ dây các bà cái tên bị bà ra nạc áo khi nhóm sạch đạp chà chẳng cứ tham miên hai la cả nót miên cắt sọ miên sạch tâm bạc bay ôn bạch ca sạ cắt khăn sạ chà chẳng ơi thưa bà rõm khi nhóm nâng trái ôn nâng ca mai hiệp chòm ở đây chà bù mai khi nhóm còn hiệp ca sẽ tăng bà bây nì hai bên miên phía nhiều châu rùm cứ hợp hồi nè chẳng thua ở rộng khi ông tựa sức quá nông cô đại máy bằng không mời rịp cả chà bơ xa mai áp bớt khi ông ăn mê xa bái chân tích tê khi ông mình ta tức phânê tức phânê là hốt tốt sắp tháng ngày khi ông nức khơi lắng khi ông chết bê khi ông mình con bê khi ông con cao kê mau xâm lốt cầm riêng khi ông áo khi ông nếp bà con ở kê xâm lạp chẳng chỉ vượt khi ông mà khi ông chết tốt sắp tháng ngày chà xâm chí miệp. J'ai une dernière question, Monsieur le Président. Vous avez décrit devant le CDCAM ce qui était arrivé à certains enfants de soldats de l'ONU dont vous vous occupiez avant le 17 avril 1975. Vous avez dit notamment que certains avaient été exécutés.
Vous avez également décrit avoir trouvé des cadavres de soldats de l'ONOL dans un puits. Soldats de l'ONOL, leur est-il arrivé entre 75 et 79? Tam le khyom dang da ke samlap neu knong 73 nu kal nang ke vai dach neu pakhom tang kok khae kapong thom dal tau ke yot tehien nang teu dak neu wat pelien thmo pun đó cày mao cái mình đau mình nư trên bị vọt nâng tam thì cái bài tẹt nhom nâng mao tam nâng cái bị chun đau từ cả hàng cả xe nhom nâng miền đông mùi đông nâng cái thưa sự mẹ pe băng scol tua nâng cái cọp sọp chả hơi tới cái tục sự mẹ băng scol pe giờ sọp tới những cái tục phờ phè đó cho năm cho sập bay nâng sẽ tập cái mình đau mình nư từ dân mình mang chấp ở làm thà kia giờ tôi xem lại đã nồng đồng nâng tê, cày mau ngày muối nó nhóm có bàn pin nẹt muối đào tập bè xóm, tới có khơi miếng đá cái hai chảo cầm đào phượng ngâu nó có bà sẽ bắt nhóm nâng khơi ai cái xa cái hai chảo sẽ tập phía xa ăn liền mình phía xa không ai đi nhóm có ăn đã chạy phục nhọt bàn hiền phía xa nâng nhóm cô nằm muối chàng ha mấy bàn mau thà nâng tịch tì thà nâng mình nâng nâng cái giờ tây na ấy nay cô đa từ châu từ lãnh ti bằng scol bỏ chặt qua để hiệp chom tục nhập bầu chia đành sập nứng cái bằng scol lối tới cái giờ phải châu bầu chia nơi cái lại ngừng đào pe nhập đa tới sẽ ta nhom khơi miên chia mà thóc nơi muộn đầu nhom còn dây cho mui khumui nhom thả à và tích cái sẽ lập một nước tử đào pe nứng cô khumui nhom nó hụt át của tháng mình máu ngọt nè nhom cô át tới khơi máu ngọt hia đào rồi thập năm đông của phụ nữ khmer những người nơi bên năng hàng việt toàn đa hi để trả chẳng cả khơi những cả dương đa tây chạy đòn để bàn tới khơi những trả Merci, mais ma question était de savoir si après 77, d'autres soldats de l'ONOL ont pu être identifiés dans votre région et savoir ce qui leur était arrivé. Merci, mais ma question était de savoir si après 77, d'autres soldats de l'ONOL ont pu être identifiés dans votre région. Sau mai nung kí xoay hơ, nét đe, chọp nâng nha ca ca nghe rát ta ca sau mai bột bột, ơn là sau mai luôn nở. Nhưng chẳng, sau mai nâng bông nhóm mua chú mua, ơn nâng quát thơ tì hiên luôn nở. Nhưng chẳng, kì cho tư xâm lạp, và bôn quát kì đạ làn, chà. Hói, bông xây pi nạ tiết, cá nâng quát nư xạ cô nâng đá, tế, kì ai quát thơ ca nghe, đó tế bật đây quát nâng, kế cháu tha tam sai bản đa như ấy cái chập bị chết phèm chết sập muối đâm chết sập bờ nắng cái dầu bắp bún nắng đã làm thì sẽ lập tiền chứng non robot nắng bị sai chiều học sai bản đa cho thì sẽ lập bị chia bờ rạt chả chứng cua sa khi ông nắng bay giấy bị bắp bún ở trong cua non robot nắng cứ lập chờn bông pha ôn phong bông pha ôn chỉ đầu muối phong chả chứng cá nắng bông ở nhóm quạt thời hiện luôn nói nơi cái bông chàm đáp về cái chấm lia chén bị bông chám, từ nơi sọc cầm nát, đáp về từ nơi sọc cầm nát cái tam đàn phổ bọt, đáp đăng thạc quạt đăng tì hiền luôn nó cái gió quạt sầm lạp, phần tai khi nhóm mà đăng thạc quạt sầm lạp nơi đồng bào na thế, tai lư ta kinh dạy tha, cái sầm lạp đăng nơi lư tua chỉ cả bông pel, còn lư kinh dạy chăng thạc cái gió quạt sầm lạp nơi nằng, đáp chết sầm pel nè, môn khi nhóm tự đáp nắng, cái đặc quạt gió sầm lạp chào là hơi bông bông xây xây sạch thái nó cái sầm lạp chào là hơi. Dạ, nhóm tư nó ngắt toán đi, phục nhóm nữ nó cay nhé. Đó thư, lưu đó là phục nhóm đi, thả thư đó là phục nhóm tư, đó là tôi khiêm chư, đây đó là về đồng bọn nó nhóm xông chanh tới tế, đồng bây tích chùa và phục mặt ai nữa.
បើគេឲ្យទៅនៅសហគមន៍ថ្មីកាលនោះគេភូតគេថាឲ្យទៅនៅសហគមន៍ថ្មីចាបងខ្ញុំហ្នឹងគាត់ទៅមុនទៅដល់ចុងក្រោយមកគេធ្វើយកឲ្យខ្ញុំហ្នឹងម៉ែខ្ញុំហ្នឹងចាប្រមូលបងប្អូនហើយប៉ុន្តែនៅខ្វះខ្ញុំមួយដល់ទទួលទៅក៏ខ្ញុំបានទៅដល់ហើយប៉ុន្តែវាបែកការការសម្លាប់ហ្នឹងទៅក៏នៅសល់ធំរបស់ពុកម្ដាយខ្ញុំហ្នឹងទៅចាកុំអីសម័យហ្នឹងគេសម្លាប់អស់ហើយគ្មាននៅទេបងខ្ញុំកូន 3 ម៉ែពីរភាំចាបងថ្លៃខ្ញុំបងសេខ្ញុំចឹងសម័យហ្នឹងគេសម្លាប់អត់មានទុកឲ្យស្នងពូជទេគេសម្លាប់អស់ចាអញ្ចឹងសូមជំរាបអង្គខ្ញុំបានដឹងថាសម័យហ្នឹងខ្ញុំជួចចត់ណាបើនិយាយពីប្រវត្តិសម្លាប់មនុស្សគ្រួសារខ្ញុំរងគ្រោះបំផុតដោយសារការគេសម្លាប់ហើយមិនតែប៉ុណ្ណឹងមិនមែនធំសម្លាប់តែបងប្អូនខ្ញុំទេសូម្បីតែចដូនមួយបង្កើតគឺសម្លាប់អស់ដែរសម្លាប់ដោយសារថា ອັບປົກທໍາຈາບໍ່ໄດ້ທໍາຈາເວດນີບັນພົດຂ້ອຍຊິຈັບລອດອາສັບថ្ងៃຂ້ອຍນຶກເຄີຍຫຼັງຂ້ອຍອ້າຍຈ້າຍຫມູ່ຊີວິດການສຳລັບໃນຂ້ອຍຊິຈັບນະບ້ອງຂ້ອຍຄິດບາດສຳລັບລະເພຍຈະດອນຫນ່ວຍໃຫ້ບ້ອງຫມູ່ຕິດគេຢ່າດັກກຸກສຳລັບຈາວ່າໄດ້ໂດຍອັດເຄີຍກາຍທີ່ສຳລັບຈັ່ງຄືຖ້າບ້ອງໆຈະດອນຫນ່ວຍກໍສຳລັບອໍຈັ່ງ វត្តគរសាខ្ញុំជួបតាភិបរងគ្រោះក្នុងរបបនឹងអត់ឈប់ចាខ្ញុំសូមជំរាបជូនអង្គជុំចាខ្ញុំនិយាយឡើងចាញ់ចំណាយពេលច្រើនលើសច្រើនណាស់ប្រវេញ្ញារងអន្តរជាតិយើងមិនអនុញ្ញាតឲ្យទីទេមកអមាសផ្ដល់ឬការជូនទៅថាមិទ្វីការពីក្តីដំបូងនេះផ្ដល់ពីទីមិទ្វីការពីក្តីលោកកនុនជាដើម្បីមកកាសសួរនេះដល់ចំពោះដល់មិនដឹងរដ្ឋបាលនៃរូបនេះ បាទសូមអរគុណលោកធានជាបឋមសូមគោរពលោកស្រីចក្រមសូមគោរពភិក្ខុទាំងអស់សូមជម្រាបសួរលោកស្រីដើមនឹងរដ្ឋបាលនេះខ្ញុំឈ្មោះលីវសវណ្ណាជាមេតវីនៅក្នុងក្រមការពារក្តីរបស់លោកនួនជាខ្ញុំមានសំណួរមួយចំនួនសាកសួរលោកស្រី ជាដំបូងនេះខ្ញុំសូមសួរបញ្ជាក់លោកស្រីមិញលោកស្រីបាននិយាយពីឈ្មោះព្រឿងអញ្ចឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាតើនៅក្នុងកងលោកស្រីឬក៏ក្នុងសហជីពលោកស្រីលោកស្រីបានស្គាល់ឈ្មោះព្រឿងនឹងមានប្រមាណអ្នកដែរនៅក្នុងកងរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺខ្ញុំស្គាល់តែមិត្តព្រឿងមួយហ្នឹងទេដែលរស់នៅជិតដិតជាមួយខ្ញុំ ហើយនៅក្នុងកងរបស់លោកស្រីនឹងមិត្តព្រឿងនឹងគាត់ជាសមាជិកក្រុមជាកូនក្រុមធម្មតាឬមួយក៏គាត់មានតួនាទីផ្សេងទេគាត់ជាអ្នកគ្រប់គ្រងក្នុងកងធំចាតើកងធំនឹងមានសមាជិកប្រមាណអ្នកទៅបាទ ក្នុងកងធម្មមិត្តព្រឿងហ្នឹងមាន 3 កងតូចចាក្នុងមកកងតូចមាន 3 ក្រុមអញ្ចឹងក្នុងហ្នឹងវាមាន 96 នាក់វាមើលខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតវាមកក្រុមវា 12 នាក់ក្នុងមកកងតូច 36 ចាសំទុះ 36 31 3 ក្រុមហ្នឹងវាទៅ 100 ទុំមួយ3ដង18,800 នាក់ហើយបន្ទាប់មកហ្នឹងក៏គាត់បាត់ខ្លួនគាត់តើមានអ្នកណាគេជំនួសគាត់ទេចាកាលមិត្តព្រឹងផ្លាស់ទៅមានមិត្តផាមួយទៀតឡើងជំនួសនៅក្នុងកងហ្នឹង លោកស្រីថាគាត់ផ្លាស់ទៅតើគាត់ផ្លាស់ទៅណាវិញលោកស្រីក្រោយពីគាត់រៀបការរួចហ្នឹងគេ
ថាដឹកគាត់យកទៅដែលសិនសុកសុកហ្នឹងខ្ញុំកាលហ្នឹងគេមិននិយាយថាចាប់ទេគេថាផ្លាស់ពាក្យថាគេផ្លាស់ចាញ់ចាផ្លាស់ចាញ់គាត់ហ្នឹងបានចូលមិត្តភាមិត្តភាហ្នឹងគាត់គ្រប់គ្រងកងធំហ្នឹងចាបាទចឈ្មោះលីតើឈ្មោះលីមានប្រមាណអ្នកដែរដែលលោកស្រីស្គាល់នៅសហជីពរបស់លោកស្រីកុំអត់មកអត់ខ្ញុំស្គាល់មិត្តលីហ្នឹងគាត់ជាប្រធានក្តាប់រួមនៅក្នុងសហជីពក្នុងកងទាំងអស់ហ្នឹងកងប្រមាណកងហ្នឹងគាត់ក្តាប់រួមចាអញ្ចឹងខ្ញុំស្គាល់មិត្តលីហ្នឹងច្បាស់ជាងគេតើក្រៅពីមិត្តលីហ្នឹងមានមិត្តលីណាផ្សេងទៀតទេដែលលោកស្រីបានស្គាល់កុំអត់តកុំអត់តចានៅកងនានាមានឈ្មោះលីដែរប៉ុន្តែខ្ញុំមិនបានស្គាល់គេច្បាស់លាស់ទេគ្រាន់តែមានតែគេហៅអីឆ្ងាយអីហ្នឹងទៅមានលីប្រុសមានលីស្រីចាចុះកងរបស់លោកស្រីផ្ទាល់ឬក៏ក្រុមលោកស្រីផ្ទាល់មានឈ្មោះលីទេបាទមកតន់មើលមកកែបាត់នេះតិចមើលដែលសរុបរួលក្បាលមីក្រូហ្វូននៅគាត់ឃើញភ្លើងក្រហមនៅក្នុងកងរបស់ខ្ញុំនឹងគ្មានឈ្មោះមិត្តលីទេចាមិត្តលីនៅកងគេមានឈ្មោះប៉ុន្តែគ្រាន់ថានៅឆ្ងាយពីគ្នាស្គាល់គ្នាតាមរយៈទៅធ្វើការក្បែរគ្នាអញ្ចឹងទៅអានឹងស្គាល់ប៉ុន្តែលីនឹងមិនមែនគ្រប់គ្រងរួមអញ្ចឹងទេចុះឈ្មោះរិនវិញតើឈ្មោះរិនហ្នឹងលោកស្រីស្គាល់ហ្នឹងនៅក្នុងសហជីពលោកស្រីមានប្រមាណអ្នកដែរបាទកុំអត់តន់កុំអត់តន់ចាខ្ញុំស្គាល់រិនហ្នឹងស្គាល់តាប្រធានកងដែលគាត់នៅក្នុងកងធំផ្សេងហ្នឹងខ្ញុំស្គាល់ហើយរិនក្រៅប៉ុណ្ណឹងទៀតអត់មានដែលស្គាល់ឈ្មោះណាឈ្មោះរិនផងចាហើយរិនដែលលោកស្រីស្គាល់ហ្នឹងគាត់ធ្វើប្រធានកងរហូតដល់ចប់របបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យឬក៏អត់ទេចារិនហ្នឹងគេសម្លាប់ចោលដែរដូចខ្ញុំបានយាយចឹងរិនហ្នឹងគេហៀបឲ្យគ្រួសារចាស់នឹងដែរដល់ក្រោយមកគឺយកគាត់ទៅសម្លាប់ដែរប្រធានកងដែរសម័យនោះគេសម្លាប់ប្រធានមុនចាចុះតួនាទីរបស់លោកស្រីវិញតើនៅក្នុងពេលដែលលោកស្រីនឹងសហជីពហ្នឹងលោកស្រីមានតួនាទីជាអ្វីដែរចានៅក្នុងសហជីពគេឲ្យខ្ញុំក្តាប់ក្រុម12នាក់មើលការខុសទៅនាំគ្នាទៅធ្វើការងារគ្រប់គ្រងការងារនឹងគេដាក់កំណត់ផែនការឲ្យដូចថាក្នុងមួយក្រុមនឹងកាប់ដីព្រៃនឹងឲ្យបានមហិច្ឆតាអញ្ចឹងយើងនាំគ្នាទៅនិយាយគ្នាទៅសហការគ្នាធ្វើទៅខ្លាចគេសម្លាប់ចាបាទខ្ញុំមានចម្ងល់មួយនៅក្នុងទម្រង់ដែលលោកស្រីបាទបំពេញជាដើមដងរដ្ឋបាននេះគឺឯកសារលេខ E3/4905 EON ជាភាសាខ្មែរ00541272ជាភាសាបារាំង00906247 46សំទោសជាភាសាអង់គ្លេស01060606
89ពេលហ្នឹងលោកស្រីបានឆ្លើយថានៅក្នុងក្រុមខ្ញុំមានឈ្មោះនារីព្រឿងស្លាប់ជាប្រធានក្រុមនារីលីជាអនុប្រធានក្រុមស្លាប់នឹងរូបខ្ញុំជាសមាជិកហើយមុននេះលោកស្រីបញ្ជាក់ថាព្រឿងហ្នឹងគឺគាត់ជាប្រធានកងធំ ហើយលីនឹងគឺមានតែមួយដែរគឺគាត់ជាប្រធានក្តាប់រួមសហជីពអញ្ចឹងខ្ញុំឆ្ងល់ថាតើហេតុអីបានជាចម្លើយរបស់លោកស្រីពីមុនមកនេះលោកស្រីបញ្ជាក់ថាព្រឿងហ្នឹងគឺជាប្រធានក្រុមហើយមិត្តលីជាអនុប្រធានក្រុមអញ្ចឹងសូមស្រីពយល់ ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ប្រាប់ថាកាលដែលខ្ញុំនិយាយខាងដើមខ្ញុំបាននិយាយថាមិត្តលីជាមេកងក្តាប់រួមនៅក្នុងសហជីពគាត់ក្តាប់កងហ្នឹងគ្រប់កងទាំងអស់ហ្នឹងនៅក្នុងសហជីពនៅក្នុងតំបន់អណ្ដូងតាឡឹងហើយមិត្តភឿងនេះជាមេកងធំមួយដែលគ្រប់គ្រងលើខ្ញុំចាគឺខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងគឺនៅក្នុងហ្នឹងរួចមិត្តមួយចិត្តមិនមែនមិត្តរិននេះឈ្មោះមិត្តធីចាមិត្តធីហ្នឹងគាត់ជាអនុកងធំហ្នឹងគាត់គ្រប់គ្រងនៅលើខ្ញុំដែរអាហ្នឹងខ្ញុំសូមជំរាបបញ្ជាក់អញ្ចឹងក្រែងលោកបុកស្រីមិនទៅព្រោះមិនមែនឈ្មោះមិត្តរិននេះព្រោះបងរិនហ្នឹងគាត់ក្តាប់កងផ្សេងទេដែលបងរិនដែលខ្ញុំបាននិយាយខាងដើមហ្នឹងគាត់ក្តាប់កងផ្សេងទេមិនមែនកងនៅជាមួយខ្ញុំទេហើយបើមួយទៀតឈ្មោះរុនហ្នឹងគឺជាអ្នករៀបគូជាមួយគ្នាគាត់នៅកងផ្សេងនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ឲ្យដឹងអញ្ចឹងចាបាទមានប៉ុណ្ណឹងសារពេលវេលាខ្លះខ្ញុំសង់បញ្ជាក់លោកស្រីព្រោះសំណួរខ្ញុំសួរថាលោកស្រីឆ្លើយអញ្ចឹងហើយប៉ុន្តែនៅលើឯកសារចាស់ដែលខ្ញុំដកស្រង់មិញនេះដែលលោកស្រីបានបំពេញទម្រង់បែបបទដែលមានស្នាមមេដាយលោកស្រីហ្នឹងលោកស្រីថាព្រឿងហ្នឹងគឺជាប្រធានក្រុមទេហើយមិត្តលីហ្នឹងជាអនុប្រធានក្រុមទេអនុរបស់មិត្តព្រឿងហ្នឹងហើយលោកស្រីជាសមាជិកអញ្ចឹងខ្ញុំសួរថាហេតុអីបានជាចម្លើយពេលនេះហើយនឹងកំណត់ត្រារបស់លោកស្រីពីមុនមកវាផ្ទុយគ្នាខ្ញុំកាលហ្នឹងខ្ញុំបាននិយាយថាមិត្តព្រឿងកងធំលើខ្ញុំចាមិត្តលីក្តាប់រួមនៅក្នុងអណ្ដូងតាឡឹងខ្ញុំចាំនិយាយអញ្ចឹងចាហើយពេលខ្ញុំហ្នឹងគឺគេឲ្យទៅជាក្រុមគ្រប់គ្រង12នាក់នៅក្នុងកងហ្នឹងខ្ញុំចាំច្បាស់អញ្ចឹងប៉ុន្តែឯកសារបកស្រាយហ្នឹងខ្ញុំអត់បានថាបញ្ជាក់ថាមិត្តព្រឿងជាប្រធានក្រុមទេមិត្តព្រឿងជាប្រធានកងធំចាហើយមិត្តធីមួយទៀតជាអនុប្រធានហ្នឹងខ្ញុំដឹងខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយមែនដល់ពេលទៅមិត្តលីនេះនីលីនេះគាត់ក្តាប់រួមនៅក្នុងសហជីពហ្នឹងប្រហែលកងហ្នឹងគាត់ក្តាប់រួមខាងនារីទាំងអស់ចានឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ជូនអង្គប្រជុំចាមួយទៀតលោកស្រីថាមិត្តរិនហ្នឹងគឺគាត់នៅក្នុងកងផ្សេងទេគាត់គ្រប់គ្រងជាធានកងផ្សេងប៉ុន្តែនៅក្នុងឯកសារដដែលគឺ E3/4905 ដែលមាន ERN ជាភាសាខ្មែរ005472 ជាភាសាបារាំងគឺ009648 ជាភាសាអង់គ្លេស00060690លោកស្រីបានឆ្លើយថាបានសរសេរថាបន្តិចក្រោយមកទើបមានមេកងស្រីឈ្មោះមិត្តនារីរិនបានមកនិយាយថាឲ្យពួកខ្ញុំថាពួកមីអស់នេះឲ្យមានប្តីគ្រប់គ្នាហើយយំអីទៀតទើបខ្ញុំដឹងថាពិតជាគេឲ្យខ្ញុំរៀបការអញ្ចឹងតើលោកស្រីបញ្ជាក់មើលមកទៅនេះរិននេះគាត់ជាប្រធានកងស្រីទៅវិញបាទខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថ្ងៃរៀបការដែលមានឈ្មោះណែងបងរិនហ្នឹងគាត់ទៅគាត់ខ្ញុំបាននិយាយមែនថាគាត់ជាប្រធានកងប៉ុន្តែមិនមែនកងខ្ញុំទេកងគេដូតៃកងនារីដែលមកអង្គុយជាមួយគ្នាគាត់បាននិយាយថាមែនគាត់ថាពួកមកអស់នេះឲ្យមានប្តីនាំនេះយំភ្លឺភ្លឺបាននិយាយបានចុះគាត់ប្រមាថដែរក៏ប៉ុន្តែ
quát mình men con nhom tê quát con nề đi đại ban bằng cùi chùm nhom cha bà lấy nhom xong trôi tay đó là cà riệp cá bàn tay khi nhom chẳng phải chạy pi chỉ tu tay sân mình toàn bàn xua lục sấy pi cà riệp cá lục sấy toàn tê ta lúc xây miền bán khơi miền cù ná để quạt chỉ cù đến đăng khi bị mồn màu hói quạt bán xong tự bật thiền con rồi gọi bật thiền dạ chíp bay xong riệp ca đại tế nhầm xong chạy sao mai nóng miền tâm cù thế đại miền cù còn ăn chất cả nóng quạt chúng phụng dưỡng nó quạt thời ca nè cả a nó tê say hay bờ mua chôm sầm nắng nó nơi thời ca nó sạch chìm quạt hàng phà phìa cha đã chăng kê miền tuôn tì cú kê ách na tam rồi dạ ăn cà kê nắng bờ thiên kê nắng từ sông mật phụng dưỡng nó quý hàng sọc a ca cơ a ca a nơi cổ phong chàm nắng do mà riệp cá chỉ mui châm sầm nàng chà nâng miên mèn chà bà trong miên khu sen tiết đài quạt prom pleen khnì quạt trời khnì rồi quạt ấy quạt bàn sài ong cá riệp cá đại tế đại khi mà ruộng nông sản chìm nâng, mình đại lư nền an dây pi hương, dồi chặt khnề tới sông ong cài hiệp bàn đi, cha, miền tây hiệp ở khóc cù cầm nắn chặt. Cho lục say đại đăng thà, rồi còn đại lư thà miền, dục vật chồn đại quạt tràng bàn, bập bốn. Hay quạt tròn riệp cá hay quạt snai tờ vịt thiên còn quạt đầm bay sway rô cu sọc hoài quạt đại tây mà nhóm bồi miên từng ăn đi nhóm đại tam đàn đằng đại đằng từng ngày cá cái hai tất cả ắt đằng thàn nè na snai nè na đại bàn đằng chăng phù cá sao mai nắng nhóm bàn tam đàn bồi miên phù bất ấy càng nghe những việc đại cục đòi chấn việc ban phò miền những ban chạy lẹ đằng thà nên ná sau nên ná cứ nhiều mặt bạn tụt phò miền những người cha cho lực say đại ban khơi được ban đằng thà miền cù na khá để quật đó là thay riệp cá hay quạt ạt bồ mà riệp cá đấy tam là khi đăng cá nóng bị plech mua nhà đây mình bồ mà riệp cá được tha kê hai tư chẳng quạt sọc chật hột kịch luôn màu sạc cổ bạc nâng tới kê chạp quạt đại bằng khom ở từ hiệp cá của Apollo hiệp cá, cá nắng cô đang chỉ cất nằm khuôn cất trên na có khi ông bán đang đáp của cá nắng khi ông ăn bán chập rầm cá nghe cá sớm mai nó kêu mình ao dương tam đang sắc cam phê phong bên chân đang ta bồi miên tích tích cứ bán chụp lên đằng lấy những sông châu đó là cà cà bò được xây bị toán sông được xây bị chẹ mới thà về là kỳ hai lục xây từ riệp cá nữa lục xây miền bàn bạc cài đáy rồi còn mình bàn bạc cài thì sông chẹ cho mình bàn cho bạn sông miệp bị chẹ mà đông thiệt thà ngay là kỳ hai từ cá nông khi ông mất bàn đang bò miền thà kỳ nâng chân khi ông từ riệp cá tê chẳng khi ông ở ban phát sai tê phù cái hai châu rùm cha châu rùm cầm thì kê thưa ấy chẳng
khnyom at ban tutuol poramien tha mot aing ngai nang trou hiep ka chmuoy nea ni nea nu te cha pel chai kha au ke au kha au yo tau ban dang tha ke au tau riep ka pantae neu arom kut khlaich tha khaeng ke ke nang ke phoe jeung ke yo tau samlap ke pramol khnia tau tam bandang khsae jeung te ko mdang khnyom neuk arom jeung te jeung khnyom at ban chap arom tha khnyom te ka nang khnyom ban dang chbas loh rư patisait nang khnyom an ban pakaik da sa khnyom at ban dang cha dal pe te da klaing nang te vi huoh chet ko nom ni yum te cha som chmiep prasan chang chang btoap pi dang hai luk srei mien ban pakaik dai ot te pe ngai nong pe chou te knong គេប្រជុំនឹងខ្ញុំមិនបានចាប់អារម្មណ៍ថាគេនឹងផ្គូផ្គងទៅបរោះណាទេគេហៅឲ្យចូលអង្គុយនារីមកចំហៀងបរោះមកចំហៀងហើយតុកគេរៀបតុកគូដាក់នឹងនៅកណ្ដាលដល់អញ្ចឹងនាំនាងអង្គុយស្ដាប់អង្ការគេអបរំពីការបាក់ពង្រឹងកម្លាំងឲ្យយើងនឹងកសាងគ្រួសារនឹងដើម្បីបង្កើនកម្លាំងពង្រីកបាក់ឯណាយនេះអញ្ចឹងទៅពីគោលនយោបាយរបស់បាក់គេនឹងដើម្បីអភិវឌ្ឍដើម្បីកសាងប្រទេសអីអញ្ចឹងដោយតែយើងសប្ដថ្ងៃដែរបើគេនិយាយមកនឹងព្រោះរបស់គេក៏ចិត្តតែស្ដាប់របស់គេទៅចាដល់ពេលចុងក្រោយមកបានគេចាត់តំណាងដែលប្រកាសគូនឹងឲ្យហៅហៅគូទី1ទី2ទី3អញ្ចឹងមករហូតដល់មកដល់ខ្ញុំនឹងបានឮឈ្មោះហៅបរោះមុនចាហៅបរោះមុនគេហៅឈ្មោះហាសូមអញ្ជើញមិត្តកែវបរោះចារួចលោកឃ្លៀងអញ្ចឹងមកបានគេហៅហាសំជើញមិត្តភ័ស្សនារីគូនឹងមិត្តកែវចាហ្នឹងបានឮតែប៉ុណ្ណឹងបរោះក្ដៅមុនបានមាននារីតំណាងក្នុងគេហៀបហ្នឹងគេមកដឹកដៃខ្ញុំហ្នឹងថាឲ្យមកអង្គុយទៅនេះជាមួយមិត្តនេះចាហ្នឹងខ្ញុំបានអីប្រកែកតន់បើពេលហ្នឹងវាជាចៃដន់ចាអញ្ចឹងខ្ញុំមិនអាចបានប្រកែកទេជាសូមជំនាបបាទចុះលោកស្រីឆ្លើយជាមួយសន្ទូសហប្រជាញាមុនហ្នឹងថាលោកស្រីដឹងថាប្តីលោកស្រីមានការភាពហ្នឹងគឺនៅពេលដែលរៀបការហើយអញ្ចឹងតើលោកស្រីដឹងពេលណាពេលឃើញគាត់ទៅហ្នឹងឬមួយក៏ក្រោយមកទៀតបានលោកស្រីដឹងនៅថ្ងៃរៀបមង្គលដំបូងហ្នឹងខ្ញុំអត់បានដឹងថាគាត់ពិការទេព្រោះខ្ញុំបានមើលគាត់ខ្ញុំបានឃើញគាត់ចាឃើញតែពេលអង្គុយឃើញតែពេលនិយាយហើយខ្ញុំអត់បានឃើញគាត់ដើរព្រោះខ្ញុំមានតែទឹកភ្នែកខ្ញុំអត់សប្បាយចិត្តចាដល់អញ្ចឹងទៅខ្ញុំអត់បានឃើញទេពេលគាត់វិលត្រឡប់ទៅវិញបាត់ព្រោះខ្ញុំមិនដឹងថាគាត់ពិការដែរលើកទី2ពេលគាត់មកក្រោយគេឲ្យរបបជួបគ្នាលើកទី2គាត់មកដល់គាត់មកគាត់ដើរពួកនឹងថាគ្រូសាមិត្តឯងដើរខ្ញាក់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 ដូចជើងពិការក៏នាំគ្នាតាមដានមើលទាំងអស់គ្នាដល់មើលទៅដល់ពេលគាត់ដើរមកជិតខ្ញុំខ្ញុំមើលឃើញជាប់ជើងគាត់អាខាងនេះគាត់ខ្វេងចេះមកបាននាំគ្នាដឹងថាពិការដល់ពេលក្រោយទៀតពូនឹងហៅគេហៅហូបបាយជុំគ្នាប្រហែលគូអញ្ចឹងគេឲ្យនារីនឹងបរោះដែលគេឲ្យដេកជាមួយគ្នាពេលកំណត់ពេលចែករបបហ្នឹងគេឲ្យហូបបាយជាមួយគ្នាចាពេលអង្គុយហូបបាយជាមួយគ្នាហ្នឹងឃើញគាត់កាន់ឈើព្រាដៃគាត់មរៀមរែកដៃ3នេះគាត់ខ្វែងចេះអញ្ចឹងគាត់ដៃនេះដូចយើងមើលទៅគាត់អញ្ចឹងដល់ពេលគាត់ចាប់មកដាក់អញ្ចឹងដល់ពេលគាត់លាតែប៉ុណ្ណេះអានេះគាត់អត់លាអញ្ចឹងទៅនាំគ្នាពិចារណានារីគ្នាឯងថាឃើញគ្រួសារផ្អែងដៃក៏ពិការថាយ៉ាដល់ខោយមកក៏នាំគ្នាដឹងថាគាត់ពិការដៃពិការជើងចាដល់ពេលទៅនាំគ្នានិយាយទៅជាមួយបងឈៀងដែលជាគ្រួសារនារីដែលគួយតុកជាមួយខ្ញុំហ្នឹងគាត់បានបញ្ជាក់ថាមិនហ្នឹងមិនមែនតែពិការដៃជើងទេគាត់ពិការភ្នែកមិត្តឯងតែបិទភ្នែកគាត់ជាងនោះភ្នែកជាងទៀតក៏មើលឃើញទេបានដឹងធំនឹងថាគាត់ជាជនពិការទាំងអស់ចាសូមជំរាបជូន
បាទសំណួរបាទឥឡូវដល់ពេលសម្រាប់ហើយអរិយប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង10កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសម្ការសម្ដែងការមន្ត្រីរដ្ឋបាលការសម្រាប់ប្រពន្ធដល់កន្លែងសម្រាប់នៅទទួលក្រុមចាំមេបសាស្រីដល់ដើមម្ដងរដ្ឋបពន័យរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលសម្រាប់នឹងអញ្ជើញមកគាត់មកកាន់កន្លែងផ្ដោតសកម្មក្នុងបន្ទប់សម្ការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 10កន្លះសម្រាប់ចុះ